Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ami atu informa ka relata ba ita-boot sira kona-ba ohin governu liuhusi Ministériu Koordenadór ba Asuntu Ekonomia, servisu hamutuk ho Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, no mós ministériu relevantes ohin selebra Loron Nasionál Tasi, ho nia tema maka promove no proteje tasi liuhusi tara bandu ne'ebé sustentavel. Programa ne'e hala'o ho atividade desfile Karavana Oseanu 2026 nian, hahú kedas husi Ministériu Negósius Estranjeirus no remata iha Largo Lecidere, Dili. Husi atividade desfile ne'e, komisaun organizadora hili grupu sia sai hanesan manán-na'in ne'ebé ho nia kategoria maka hanesan kategoria husi estudante, kategoria husi sosiedade sivíl, no mós kategoria husi munisípiu 13, inklui RAEOA. Husi rezultadu ne'e, husi sosiedade sivíl nian, primeiru lugár husi Universidade UNPAZ, terseiru lugár husi Mafirma Aat no grupu Surik Timor. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak husi munisípiu nian, husi munisípiu Manatuto hanesan primeiru lugár, segundu lugár husi Ainaro, no mós terseiru lugár husi Manufahi. Enkuantu husi eskola, grupu eskola nian, primeiru lugár husi Koléjiu João Paulo II B2, segundu lugár husi Eskola 10 de Dezembro, no terseiru lugár husi Eskola Café Baucau. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai iha mós kategoria manán-na'in favoritu husi Karavana Oseanu 2026, ne'ebé komisaun rekolla husi munisípiu Manatuto maka sai hanesan manán-na'in favoritu. Tanba ne'e tuirmai ami sei halo entrevista ho koordenadór grupu ne'ebé reprezenta munisípiu Manatuto hodi manán prémiu rua iha programa ka atividade Karavana Oseanu 2026 nian, hanesan husi munisípiu nian, ne'ebé manán husi Manatuto, no mós manán-na'in favoritu husi Manatuto. Rasik Angela Corvelo. O segundu júri, deputada Virginia Anabela. No terseiru júri reprezenta husi setór artista, arte no kultura, ne'ebé ke baibain sai ona júri. I ami hotu-hotu ne'e, la'ós foin primeira vez sai júri, maibé iha esperiénsia lubuk ida ona. Tanba ne'e hakarak dehan katak valór ne'ebé ke ami halo ho objetivu tebetebes, la haree husi parte ne'ebé, la haree ba eskola ne'ebé, mas haree duni ba rezultadu ne'ebé ke sira aprezenta. Iha kategoria lima ne'ebé ke ami foti nu'udar sasukat atu halo fó valór ba kada grupu ne'ebé ke reprezenta. Ami haree husi aspetu tradisionál, aspetu orijinalidade no kriatividade, aspetu ida maka armonia no konjunta, mensajen no ikusliu, rikeza iha sira-nia detalle aprezentasaun nian. Desfile la'o lalais tebetebes, i ami halo ami-nia avaliasaun. Hakarak dehan katak ita-nia aprezentasaun ohin nia objetivu prinsipál la'ós atu manán, la'ós atu manán prémiu, maibé prinsipál liu mak oinsá konsiensializa no promove ita hotu atu hadomi ita-nia tasi, hadomi ita-nia natureza, hadomi ita-nia ambiente. Tasi ne'e. Jornalista sira. Ba para hatudu oinsá, tanbasá maka júri ohin apresia fó primeiru lugár ba Manatuto. Imi rona ka lae? Ba tuur fali hanesan ohin, ho ida-idak halo ninian saida de'it mak ohin halo ne'e, sira hasai hotu tiha, tanba buat barak iha ne'ebá, ko'alia kona-ba tasi nian. Kona-ba ami-nia preparasaun, uluk nanain, ha'u agradese i ami-nia grupu ida-ne'e mós koopera hamutuk ho autoridade munisípiu Manatuto ninian, liuhusi diresaun SEMASA, i no mós liñas ministeriál sira ne'ebé mak iha Manatuto, i hetan mós apoiu fundus ki'ik husi mós komisaun organizadora ne'ebé maka husi turizmu rasik. I hahú ami-nia preparasaun ida-ne'e, ba ami-nia preparasaun loron tolu de'it, hodi ami bele asesu i to'o ohin loron, ami-nia membru sira mós servisu di'ak, no fin ohin ami hetan duni rezultadu ne'ebé di'ak. Arte saida mak ita-boot sira aprezenta iha Karavana Oceano 2026? Sasán. No sasán sira ne'ebé ita-boot sira aprezenta ne'e reprezenta oinsá? Di'ak, kona-ba arte ne'ebé mak ohin ami aprezenta katak ita hatene tema ba loron ida, tinan ida-ne'e maka hanesan komisaun foti ona, ne'ebé maka iha banner ne'ebé tau daudaun, i depois iha mós moto rasik husi ami-nia munisípiu katak mai promove no proteje tara bandu ne'ebé mak iha munisípiu rasik. I sasán hirak ne'ebé mak ohin ami utiliza iha tronton laran, ne'e buat ne'ebé mak ami hetan orijen duni husi ami-nia Manatutu, i asesu no atu informa hela ba komunidade tomak, liuliu mós ba Manatutuan sira, i no mós sira ne'ebé iha Dili, katak wainhira atu bá Manatutu karik, ami iha ne'ebá iha ona tara bandu, ne'e mak liuhusi ohin ami-nia aprezentasaun hanesan iha ne'ebá, kona-ba boek, boek ne'e maka sai koñesidu iha ami Manatutu, i no mós ikan, iha ikan oioin de'it ne'ebé mak iha mós Manatutu, i no mós iha tan buat seluk ne'ebé mak iha rai Manatutu ne'ebá, inklui ai-parapa, i no mós ahu-ruin ne'ebé mak ami aprezenta daudaun iha eventu ida ohin. Kreatividade ne'ebé to'o ita-boot sira sai hanesan vensedór ne'e, sé mak hahú inisia? Buat ne'ebé mak ami hahú tanba grupu ida-ne'e tinan-tinan sempre tuir, sin, eventu ida-ne'e, i ami mós hetan fiar husi boot sira husi munisípiu rasik, ne'ebé ami sempre kolabora hamutuk, i no fim ohin ami aprezenta duni. Iha Manatutu eziste hanesan grupu ida ka? Sin. Grupu naran saida? Grupu Kreatividade Zerman. Tema ne'ebé ita-boot sira aprezenta kada tinan ne'e, tinan kotuk la hanesan ho tinan ida agora? Sin, la hanesan, la hanesan. Sira ne'ebé tama iha grupu ne'e mai husi estudante ka, mai husi komunidade ka? Sin, mesak estudante i balun finalista daudaun. Ne'ebé mak ami envolve sira hotu. Orsamentu ne'ebé ita-boot sira uza ba ne'e hetan mós apoiu husi? Sin. Antes ne'e governu aloka orsamentu hira ba imi-nia preparasaun? Di'ak, ami-nia preparasaun, komisaun ne'ebé maka fó suporta ami maka hamutuk 500 dólar. Ami lori halo ami-nia preparasaun, hahú husi tronton, i sasán ne'ebé ami hola, i no mós ba ami-nia alojamentu sira. Ho prémiu ne'ebé ita-boot sira ohin hetan ne'e, karik prémiu ne'e hanesan buat ida atu motiva ita-boot sira atu dezenvolve liután ita-boot sira grupu atu bele kompete iha tinan oin mai? Sin, ami prontu nafatin, grupu ne'e ami prontu nafatin atu halo di'ak liután, i inisiativa di'ak liután para tinan oin mantein nafatin primeiru lugár ne'e sempre monu nafatin iha Manatutu. Iha tinan sira liubá ne'e ita-boot sira hetan hanesan vensedór ka lae? Sin, ami hetan. Segundu lugár, segundu lugár. No tinan ida-ne'e mak, graças a Deus, ami hetan fali primeiru lugár no grupu favoritu. Orsamentu ne'ebé governu sira fó hanesan ekipa ba vensedór, ita-boot sira hanesan vensedór, orsamentu ne'e karik atu utiliza ba sé? Sin, primeiru maka ami haree uluk ami ninia uma laran, grupu ne'ebé maka ne'e, entaun ami fahe hamutuk ho tékniku sira, depois ami ne'ebá ami jere, i balun ami sei tau ba kas atu nune'e eventu boot ruma, eventu iha ne'ebé munisípiu ka iha Dili, entaun tinan oin ami halo di'ak liután. Grupu iha membru hira? Ami-nia personil hamutuk 30 e tal.